Maluhod po kita para sa orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangatawan, sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay, namimibi kami na sa imong Panginotan, ang mga tawong pinaglalaoman, na maghanap nin bulong, asin mapundokan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko, na maglingkod sa mga naghehelang, na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda, tawinin kapengaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya, sa panahon na ininin kadipisilan, na maghingowa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kawarasaan, nagngangayo-ngayo kami sa imo, nataposo na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot, ini hinahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ni Diyos, hare pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo, alagadanay na agawa kami, sa gabos na kapamakan, umamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. gabos na angeles asin mga santos nin Diyos, Ipamibi nindo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Diyos maray na hapon po mga tugang. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for her birthday. Dulot ni Margie Ricafort. Pasasalamat man dulot ni John Benedict Coloso, Castuera, Haushan, and Toledo families for passing the NLE. Dulot ni Joanne Marie O. Mendrique for passing the nursing board exam. Dulot ni Ayin Guillermo. Pasasalamat man dulot ni Jomer S. Del Villar and family. Jude Chel Nicole. Erwin and Sisa and family. Lasin family for passing the PAIL board exam. Dulot ni Gina Lynn Balino. For Rex Martin's birthday. Dulot ni Cynthia Lupango and kids. Special na kagadan for criminology board exam. Dulot ni Nathaniel Philip Buising. Fast recovery of Hermelina Lumangaya. Dulot kan Lumangaya family. Special na kagadan. Dulot ni Princess Barnuevo. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Filimon, dulot ni Delia Castuera. Marlon, dulot ni Cristina Coloso. Zenaida, dulot kan Castuera and Haushan family. Marlene, dulot ni Barrios. Jose, dulot ni Nilfali and family. Herculano Principe, dulot kan Sunwest Construction and Development Corporation. Miguel, dulot ni Mr. and Mrs. Pedrito Laut. Rudy, dulot ni Aida Villanueva. Gregorio, Lilia, Gregorio Jr., dulot ni Contessa and Sisa. Sa liwat, Diyos maray na hapon po mga tugang. Ngunyan po, ikaduwang Domingo kan Adviento, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Kristong kagurangnan, an pagkamuot kan Diyos, an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu, Diyos marahay na hapon sa indugabos mga tugang. maray na hapon man po, Father. Sa aga po na Domingo, iyo ang ikadua na Domingo ng Adviento. Magpasalamat kita sa pagtiripon ta pong ilingunyan sa Laukan Santa Misa. Agadon ta ang grasya nin kapatawaran sa satuyang mga pagkakasala. Tangani na magi kitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada ang satong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. O Diyos na makakamhan asin maheherakon ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, daylugod maulang kan anuman na mga kinabanon nagibo, alagad an pakasabot kan langitnon na kadunongan, maghimo sa samo na maging katuod niya. Siya nakaibamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Liturya kan tataramon. An maluwas na sarungsupang sa pungo ni Hesi, susog sa propesiya ni Propeta Isaías, iyo an magahade na pano nin Espiritu nin kagurangnan, asin magdadara sa iyang banwaan nin katanosan asin katoninongan. Si Hesi, ama ni David, hade nin Israel, asin si Jesus, gikan sa kapag-arakian ni David. Hinanyugon niya to an ikaduwang an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Sarong supang maluwas sa pamilya ni Hesi, sarong sanga matubo halit sa iyang mga gamot, maerok sa iya ang espiritu nin kagurangnan, an espiritu nin kadunongan, asin pakasabot, espiritu nin kahatolan, asin kusog, espiritu nin pakasabot, asin pakatakot sa kagurangnan. An pagkatakot sa kagurangnan, iyon sa iyang kagaya-gayahan, dai siya naghuhukom huli sa mga nahihiling sana, o sa mga nadadangog sana nin sa iyang paghatol sa daing sukat. An sa iyang tataramon, pamakol sa mga taong daing puso. An sa iyang kahatolan, kahagadanan kan tawong maraot. Katanosan, an hagkos sa iyang habayan. Kaimbudan, an pamugkos sa iyang ginagamit. Dangan an lobo maestar kaiba kang kordero. Ang tigre makikidurog sa kanding. Anog mo na baka asinan ni leon magiibahan sa pagsabsab. An baka asinan ni leon magiging magkatuod.
sa kaibahanin sarong aki na nagtaataman sa inda. Siring sa toro, ang leon masabsab nin dagami, anong buoy makawat sa lungib kan halas. An kamot nin sadit na aki ibubugtak sa pinag-ierokan kan halas na rimuranon. Dainin karatan o pagratak nagigibon sa sakuyang banal na bukid, hulitaan mga banwaan, mapapano nin pagkamidbid sa kagurangnan, siring na dapat na mapano nin tubig. Sa aldaw na iyan, ang gamot ni Hesi matindog, bilang tanda sa katawohan. Hahanapon kan mga banwaan, hulitaan sa iyang pinag-eerokan, magiging mamuraway. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin ang kapanoan nin katoninongan, sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katoninongan sagkod paman. O Diyos, itao mo sa hadi ang atolan, asin sa aki kan hadi ang katanosan. Matano siyang maghahadi sa banwaan, ang nagtitios sa iyang maheherakan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katoninongan sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, magdalanay sagkod paman ang katoninongan. Siya maghahadi puon sa daga, sagkod sa dagat, puon sa salog, sagkod sa mga puro kan daga. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katoninongan sagkod paman. Ililigtas niya ang mga duka na nag-aagrangay, asin ang mga nagtitios na idin makikidumamay. Sa iyang maheherakan ang mga mapakumbaba, asin dukha, ang buhay nin mga dukha sa iyang ililigtas. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katoninongan sagkod paman. An sa iyang ngaran magdadanay sagkod paman, an kabantugan niya mapadagos siring sa aldaw. Huli sa iya ang katawohan maako nin bendisyon, aapulon siyang paladan nin gabos na banmaan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katoninongan sagkod paman. Kan si Jesus binunyagan ni Juan sa salog kan Jordan, naghilig sa iya ang Espiritu Santo, na utob ang propesiya ni Isaías, na ang Espiritu nin kagurangnan, mauntok ki Kristo Jesus. Itinutuklo sa to ni San Pablo, na si Kristo ang kapanoan, kan pagiging dayupot nin kagurangnan. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, sa katuyuhan ang gabos na sinurat kaidto, isinurat na sa pagtukdo sa to. Tanganin ninhudi sa pagkamatinios asin karangahan na itinao kan mga kasuratan, magkakaigwa kita nin paglaom. Iwara sa indo ning Diyos na matinios asin mapagraranga ang biyaya nin pagkasararo, an sa indong buot, susog sa kabutan ni Jesucristo, tanganing buronyog sa isip, asin tingog. Umawanin do ang Diyos, asin na nama ni Jesucristo na sa tuong kagurangnan. Kaya, mag-inako ako an kamo, sirings na kamo inako ni Kristo, tanganing umawo ng Diyos. Buot kong sabiho na si Kristo, naglingkod sa mga Hudiyo, tanganing ikapahayag na ang Diyos maimbod sa pag-utob kan mga panuga, naginibo kan mga patyarka, asin mga anman ang tanganing umawon kan mga pagano, ang Diyos huli kan sa iyang pagkaherap. Siring sa nasasabi sa kasuratan, sa tahaw nin mga pagano, o umawon ta ka, asin aawiton ko, an sa imong ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. Babasahon ginuno sa Ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong mga aldaw, nagpahiling si Juan Bautista, duman sa lantad kan Judea, asin nagkurahaw, magbagong buhay kamo, huli tauya na an kahadean kan Diyos. Sa saiya, ipinanungod ni Propeta Isaías ang sinabi niya, sarong tingog, nagkukurahaw sa lantad, andamanindo ang dalan, para sa kagurangnan. Tano sa nindo an sa iyang aagihan. An gubing ni Juan balukag nin kamelyo may hagkos na anit sa habayan. Mga an sa iyang kinakakan duron asin tangguli. Mga taga Jerusalem, mga taga Judea, mga hali sa palibot kan Jordan, nagdolok sa iya, nagtuga kan sa indang mga kasalan, asin binunyagan niya sa salog kan Jordan. Kan mahiling ang kadakol na mga Pariseyo asin Saduseyo na nagdulok tanganing bunyagan, nagsabi siya sa inda, mga halas na rimuranon, sisay ang nagtukdo sa saindo na magdulag sa padusa, ipailing nindo sa huna-huna na ama nindo si Abraham. Ulit na sinasabi ko sa indo na sa mga gapong ini, ang Diyos makakagibo nin mga aki ni Abraham. Ang patok yauna sa puon kan mga kahoy. Lambang kahoy na dail magtatao nin marahay na bunga, papaludon, asin isusog ba sa kalayo. Ako nagbubunyag sa indo sa tubig, tanganing magsulsol kamo, alagad an masunod sako, urog na makusog sa sako, asinday ako ngani maninigo na maghubad kan sa iyang sandalyas. Ini an mabunyag sa saindo sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Huli tadara sa iyang kamot, ang himalidan, tanganing linigan ang ginikanan, asin tiponon ang trigo sa tambubong. Alagad ang ata, susuloon sa kalayong daing katapusan. Ang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa satuya pong binasang Santo Ebanghelyo, nadahong tapo ang pangapudan ni Juan Bautista na magsulsol, magtalikod sa kasalan, huli tauya na ang kahadean kan Diyos. Narorumduman ko po susakuyang lola, kanako saday pakan enot, basta kayo mga Christmas na, pirmi kayo bigtataraman ako kan sa kong lola, nagdakula kaya ako sa grandparents ko. Mataram na si Lola kadto. Eric, mapasko na, maabot na si Kristo, magpurmal ka na. Iyo ang kanenot, anarumduman ko na pigataram ni Lola. So mga sagugurang mga po na paghulit sa sarong makuapo, maabot si Kristo, kaya magpurmal ka na. Anak at mga tugang, every time narurumduman ko ini, namumundo ako, nata, ninulita, an arog ka ini kagayon na
pagsabot sa kahulugan kan Pasko, luway-luway, nanilingwa na kan kinabansang unyan. Kung sabi ni San Juan Bautista, magpreparar kamo, ninulit haranina an kahadean kan Diyos. Kung sabi ni Lola, magpurmal na ako, tamaabot na si Kristo. Ano ang pighahalat kan modernong panahon, basta maabot ang Christmas? Si Kristo pa daw talaga ang pighahalata. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Sa kadakon ng mga tao sa ngunyan, bako na gayud si Kristo ang pigahalat. Basta mapasko, si Santa Claus na. Ini pating Santa Claus na ini, manlain-lain na ang pangaran ngunyan. Para sa iba, ang pangaran ni Santa Claus, 14th month pay. Para sa iba, ang pangaran kay ni Christmas bonus. Para gayon sa iba, ang pangaran kay ni Christmas benefits. Or para sa iba, siguro, ayuda. Ano man ang ngaran na ikaagnindo ki Santa Claus, one thing is for sure, nalingwan ta na. Kung sisay talaga ang pigahalata, basta nagsisilibrar kan Pasko. Namumutag ko mga tugang, very obvious na paghaloy, paglihis ng mga panahon, naapiktara na ang isip kan mga tao kan sobrang komersyalismo. Naapiktaran so sa tuyang selebrasyon kan Pasko, kan pagiging sentimental kan panahon na ini. Nagiging very sentimental ang tao sa panahon kan Pasko. Nagiging kaulangan ini sa tunay na pagselebrar takan magayunon asin makahulugan na selebrasyon na ini. Ilingon din po nindo ang mga tao. Ang mga tao, bihira magsirimba ang iba. Bihira. Pero basta minaabot ang Pasko, nagpapakarong dumagsirimba. Minsan di pisilon ba ang pagmatang atab? Nagmamarataki atab, magsirimba sa ng pag-aginaldo. Minsan sa mga tagabulod, nagrulugsot iyan. Magsirimba sana. Na normally, dahil hindi pigigibo. Sa enot na paghiling, gani ba gayon? Wow! Nagpapakarumdum na magsimba. Pero pag inisip po nindo, marirealize nindo na bako magayon. Nata, nagiging seasonal sana ang pagpasalamat asin ang pagrukyaw sa Diyos. Nakakarumdum sana, basta Pasko, dahil nasusustain. Nata, iyo ini ang pangapunan sa sato, bilang mga parasunod ni Kristo, na magrumdum sa nasa sa iya, ang pag-abot kan bulan na Disyembre, bako, di ba po? Ang pangapunan sa sato na sa uruan daw tang pagkabuhay, maging masustain ta ini. Na bako sa panahon kan Pasko, ang pagpasalamat, ang pag-omaw, asin ang pagsamba sa iya, kundi regular na dapat na pigigimuta ini bilang mga akit niya. Mga tugang, kadakol sa sato, na ang sukol kan Pasko, iyo ang shopping days. Tira sa sato na araw kani ang pagsabutakan Christmas. Christmas is a shopping season. Kaya pag dai ka naka-shopping pa sa Pasko, maluya ang pagmati. Maluya. Ninulit ang pagsabota kaya shopping season and Christmas. We spend more time wrapping gifts. We spend more time, ordering gifts from Lazada and Shopee than spending time in the church. Mas gigugulan taki oras talaga ang pagbakal, kikan ang pagpasiring sa simbahan. Dango ka po nindo ang mga Christmas songs. Marirealize nindo na nalingwa na talaga ngayon niya ko kantawo ang tunay na kahulugan kan Pasko. Very sentimental ang mga Christmas carols. Pasko na, sinta ko.
I'll be home for Christmas. Ang Disyembre ko ay malungkot. Give love on Christmas Day. I saw Mommy kissing Santa Claus. Yung ba kanyang paulit-ulit na mga espesyalo na kanta sa puso ta. Pero pag tinangog mo, hararayuon man talaga ang kahulugan sa tunay na diwa kan Christmas. Namumutan ko mga tugang, gani iyo po inian magayon na pangapunan sa satuya ni Juan Bautista. Pinapagirumdum niya kita giraray, kan tunay na agyat asin imbitasyon sa satuya kan panahon na ini kan Adbyento. Yaon na po kita sa ikadua na Domingo kan Adbyento. Asin pinapagirumdum kita that Advent is a challenge to repentance and not to sentimentality and materialism. Sabi ni Juan Bautista, magsulsol kamo, ninulit haranina an kahadean kan Dios. Mga tugang, saro ining agyat asin imbitasyon sa sato that we have to do something for God. Nagdumibo kita kay mga magayon na bagay, bako sana para sa sadiri o para sa kapwa, kundi ang paggibo ta kay mga bagay para sa satuyang kagurangnan. Mga tugang, manlain-lain ang pagsabota, basta na dadangugta ang tataramo na repentance. We have so many crazy ideas about repentance. Ang ibang mga tao naguhuna na ang repentance o ang pagbabakli, ang buot sabihon, itong feeling guilty. Pilmi ko nadadangog sa iba, nagigilty daw ngaya ako basta nagiiwal kami ni Mrs., basta minahimik na ngaya suagom ko, nadidepressed ako. Lugad ngaya, nagbabasol ako, pag pigiiwal ko sutugang ko, and then nagpa-promise ako na dahil na ako ulit mautro, kan ginibo kong sala. But then after a while, iutro taman giraray. Paguna ta, ining guilty feeling, paguna ta, yan ang tunay na repentance. Bako po, parte iyan kan repentance, or maybe preliminaries to repentance, but that is not the true essence of repentance. Ang pagbasulta, o pag nakukonsensya ka mo, pag igwa kang ginibong sala, bako yan ang pigaapod na pagbabakli. Pwede na maging kapinunan kan pagbabakli. Ang ibang mga tao nag-iisip na ang kahulugan kan pagbakli, pag kita nagtataram ki, I'm sorry, you've done something wrong sa barkada mo, and then I'm sorry ka. May ginibo kang kasalan, and then nangadji ka sa Diyos, and you said, sorry. Sorry, Lord, may ginibo akong kasalan sa imo. Ang pagtaram ki, I'm sorry, parte kan repentance. Pero bako talaga ini, ang tunay na kahulugan kan repentance. Mga tugang, ano ang kahulugan kan repentance? Susog sa pangapudan kan panahon na ini. Sabi kan sarong parasurat, ang spiritual repentance na apo, igwa kinagkaapirang importantiyo na elemento. An enot. Nagbabasol kita, ninulita may ginibo kitang sala, nagbabasol kita, ninulita, ginibo ta initumang sa Diyos. Iyo yan an enot, nakahulugan kan repentance. Nagbabasol ka, bako tanadakop ka, nagbabasol ka na may ginibo kang sala, bako mapapanis ka, nagbabasol ka, ninulita ang ginibo mong sala, tumang sa Diyos. So it's all because of God. Tumang sa Diyos. Diyos na marahayon sa sato. Diyos na namumuot sa sato. So every time igwa kang ginibong sala, tumang sa iya, we become unfaithful lovers in return. Iyon ang saro sa elemento kan tunay na pagbabakli. Na ma-realize ta na pag may ginibong kang kasalan, ang pigigibuhan mo kikasalan, bako sa ng ordinaryong tao, alagad nagkakasala ka sa Diyos,
na labi-labi ang pagkamuot sa imo. Nagkakasala ka sa Diyos na iyo ang nagtataukan buhay mo. Nagkakasala ka sa Diyos na iyo ang nagtataunin kaligtasan para sa sato. Ang ikadua po na elemento kan tunay na pong pagbabakli, ang pag-ako kan sa tuyang pagkakasala. Gabos na mga psychologist, nagtataram sa sato, na ang tunay na po na pagbakli, iyo ang pag-ako kan kasalan. Sa kudaita kaya naaako na kita mga parakasala, dahil talaga kita makakapagbakli. Dakulon ang mga tao baga na arong kaini dahil hindi na naaako ang sa indang mga kasalan. Ganipin mi an may sala so ibang tao. Ikadipin mi sala. Sagpo da po dahil ta naaako, dahil ta naa-acknowledge sa buhay ta ang mga pagkukulang ta. Ang sa tuyang mga pagkakasala, dahil nanggad kita makakaagi sa tunay na proseso kan repentance. Asin na ni katulo, na iyo ang pinaka-importante. Ang tunay na pong pagbabakli, iyo ang pagbabago. Sagkod na dahil na kita nagbabago, dahil kita nagbabakli. Kulang ang pagtarangki, I'm sorry, kulang ang guilt feeling na namamatita, kulang ang pagbabasol na namamatita sa puso ta, sagkod na dahil kita minabago kan sa diri ta, dahil nanggad kita nakakapagbakli. Namumutag ko mga tugang, iyo po niyan imbitasyon sa sato kan Paskong ini. Iyo ang imbitasyon kan selebrasyon kan Adbyento. Magiging preparado na po kita sa pagsabat sa pag-abot kan kagurangnan kung kita makapagbakli, kung kita makapagtalikod sa kasalan. Asin akoon si Kristo buong puso para sa satong kaligtasan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kamo para sa pamibikan banwaan. Mga tugang ngunyan na ikaduwang Domingo kan Adbyento, andamuntaan sa tuyang isip asin puso para sa pagdatong ni Kristo. Hagadon ta ang mga kaipuhan kan simbahan asin banwaan. Ang simbag po sa lambang pag-arang, kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo asin ang gabos na klero, tanganing sa indang ikapamidbid si Kristo na aki kan Diyos na nanitawo, mamibi kita. Ang mga namamayaw nin banwaan, tanganing sa indang pangatamanon ang sa indang nasasakopan, susog sa katanosan ni Diyos, mamibi kita. Ang mga nagahelang, nagtitios, inaapi, tanganing si Kristo maging tunay na kaligtasan para sa sainda, mamibi kita. Kita gabos na uyadigdi, tanganing maandam ang satuyang puso asin isip sa pagdatong ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa samo. Kagurangnan ika ang samuyang paglaom, mantang kami nagahalat sa saimong pagdatong, pakusuga kami sa gibong karahayan, likayan kami sa karatan asin mapasamuya ang kaugmahan kan sa imong pagdatong. Inihinahagad niya mo sa ngaran ni Kristong kagurangnan. Amen. Madulot kita, malinig na puso at aming pagkamot sa Diyos na sa atong katubos. Madatong na si Kristo
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sako asinan sa indong atang, ako on man kan Diyos na makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami papagkanigo asa sa imo, ang mga pamibi asin atang kan samuyang kapakumbabaan. Asin kun saen mayong maninigo an ano manatabang kan gibong marahay, an tabayan mo man kami, kan tabang mo, kan tabang nin sa imong kapatawadan. Huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, uli ki Kristong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa tulakan inang birhen, sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan, an sa iyang pag-abot, itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa samo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles, asin kan gabos na mga santos sa kalangitan, daing untok na minaawit kami sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikananggan ang banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkua nin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. At pagkagadan mo kagurangan, ipinapamalit na niya mo.
liwat ipinapayag, sagod na ikaw ang agadong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Kami na nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan samong Santo Padre na si Francisco, kan samong obispo si Joel, asin kan kabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Yaon sa langit, pagpalanon ang ngaran mo, pagdatungan, kaadaan mo, pangyarihan mo, sa nagaling siring sa langit, ang samong kapanon sa roalda, itaumo sa muya-uyan, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasalan sa muyan. Asinare kami pagdaraan sa sunod, kundi nagawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danay na talingka sa kasaalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong
kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imong kahadean, asinan ka pangyarihan, siringman ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo. Are paghilinga ang samong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan, papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Cordero ka Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami ni katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. At amanon malugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Giya sa pagkomunyon, daingo na po magtindog, painotan tabi ang mga nasa inotan na ro. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Magero ka sa
Matukaw po kita para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 26,843 pesos asin 35 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa, 2,480 pesos. Siring man and second collection, nag-abot sa 9,497 pesos asin 30 centavos para po ini sa Tada Sunday asin mission appeal kan mga seminarista sa satuyang diocese. Sa Disyembre 5 sa God 7, aldaw ni Lunes sa God Miyerkules, magkakaigwa po kitrido ang Masses for the Dead. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niya tong girumdumon sa libro na yaon sa may parish office. Siring man, sa Disyembre 7, aldaw nin Miyerkules, iniimbitaran po kamo na mag-atendir nin Advent Recollection pagkatapos nin alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Sa Disyembre 8, Solemnidad kan Immaculada Concepcion, ang mga schedule po nin mga Santa Misa, iyo po ang minasunod. 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 4 p.m., 5 p.m., asin 6 p.m. Maut mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Lorraine M. Tan, 1,000 pesos. Carpio Family, 500 pesos. Mga minasunod na anonymous, 1,500 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos. Apat na 500 pesos, duwang 400 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. Diyos mabalos po. Mamimig kita. Kagurang na namimigbi kami, mapakinabang